Nyob zoo nawb, nyob zoo os, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam ib tsoom txiv, txhua leej txhua tus tag nrho rau peb cov Hmoob nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no na. Hnub no kuv los rau saum huab saum cua no kuv kuj tsis muaj yam dab tsi thiab, tsuas yog hais tias kuv muaj peb lo lus yuav los tham tham pem rau peb sawv daws tau mloog ua ke na yom. Kuv kuj zoo siab kawg hais tias tau ob peb lub vij dhau los no los kuj muaj peb tus ntxhais Hmoob Xus Nib Xam Lis nws tau ua rau peb Hmoob muaj lub koob lub npe los yog hais tias tau muaj Hmoob lub npe zwm tseg nyob rau hauv keeb kwm hauv ntiaj teb no, kuv kuj zoo siab kawg. Thiab tsis tas li ntawd los kuv kuj zoo siab hais tias peb ib tsoom Hmoob, ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam ib tsoom txiv, txom coob los yeej txhawb nqa Xus Nib Xam thiab Xus Nib Xam tsev neeg kawg li lawm, los yeej txhawb nqa los yog hais tias los yeej txhawb dej siab dej ntsws, tus muaj nyiaj los yeej txhawb nyiaj txiag, tus ho mus koom tau los yeej mus koom, txais tos yeej mus txhawb nqa dej siab dej ntsws, tus ho nyob deb txom nyem los lawv yeej txhawb lub siab lub ntsws kawg nkaus li. Kuv zoo siab thiab ua tsaug ntau rau peb tsoom Hmoob. Thiab muaj ib co yav tag los peb cov Hmoob cov sib hlub sib pab, txawm tias muaj tus txom nyem poob qab lub neej muaj kev nyuaj siab muaj kev txom nyem, muaj mob muaj nkeeg los yeej sib pab kawg li lawm. Muaj ib co nyob rau teb chaws vam meej lawv kuj tau pab nyiaj pab txiaj los pab rau peb cov Hmoob uas nyob rau teb chaws poob qab xws li txawm txom nyem, mob muaj nkeeg tsis muaj nyiaj mus kho mob los cov nyob rau sab USA los yog nyob rau lwm lub teb chaws uas vam meej thiab teb chaws muaj nyiaj los yeej pab peb cov Hmoob kawg li. Yog li ntawd kuv thov qhuas thiab ua tsaug rau peb cov Hmoob uas txawj sib hlub kawg lawm. Tab sis kuv ho tseem pom tau hais tias peb cov Hmoob cov sib hlub los yeej muaj ntau kawg li lawm, ho cov txawj sib txhawb nqa dej siab dej ntsws, xyaum ua qhov zoo los yeej muaj coob kawg lawm. Tab sis hnub no kuv pom tau hais tias tseem muaj leej puav Hmoob los yog hais tias ib nrab tsawg ntawm peb cov Hmoob tseem tsis tau txawj sib hlub. Koj ua txhaum rau kuv los kuv yeej yuav ua pauj rau koj, tsis muaj kev sib zam txim. Yog li ntawd koj ua rau kuv, kuv ua rau koj, ces thaum kawg thiaj yuav muaj kev sib puas tsuaj rau ob tog yam loj kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd kuv thiaj yuav los hais peb lo lus li no thiab. Tsis tag li ntawd, kuv kuj pom tau tias muaj ib qee leej Hmoob los yog qee tus Hmoob uas lawv tseem tsis tau nyiam txog txoj kev txhawb nqa Xus Nib Xam Lis peb tus ntxhais Hmoob muaj lub koob lub npe nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tseem tsis nyiam txhawb nqa Xus Nib Xam los yog tias tsis nyiam kom peb cov Hmoob txhawb nqa Xus Nib Xam thiab. Yog li ntawd ob peb hnub no kuv kuj pom muaj ob peb tshooj YouTube lawv kuj tso muaj qee tus txiv ntxawm Hmoob los lawv tseem tsis nyiam txog peb cov Hmoob uas txhawb nqa Xus Nib Xam thiab tsis tau nkag siab txog Xus Nib Xam niam thiab txiv txoj kev uas txhawb nqa Xus Nib Xam thaum me los. Yog li ntawd kuv thiaj li yuav thov hais ob peb lo lus no rau peb cov Hmoob, txawm hais tias ho hais tsis yog los yog tias hais tsis raug los thov nej ho zam txim rau kuv thiab na. Thib ob ntawm no kuv ho yuav hais txog tias yog peb cov Hmoob nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tsis hais poj niam, tsis hais txiv neej, tsis hais tub, tsis hais ntxhais, tsis hais niam thiab txiv los xij peem, yog peb muaj ib tug leej twg ho tau muaj peev xwm ua tau tej yam zoo zoo ua rau peb Hmoob muaj koob muaj npe, xws li tus ntxhais Hmoob Xus Nib Xam Lis no los thov kom peb sawv daws yuav tsum tau txhawb dej siab dej ntsws txhawb nqa tus neeg nws ua txoj kev zoo ntawd rau peb sawv daws mus kom kawg lub siab lub ntsws thiab tsis txhob hais tias ib tug nws tau muaj txoj kev zoo los yog nws tau ua tej yam zoo lawm ces ho sib khib es yuav sib thuam li ub li no, hais tias koj ruam npaum ub npaum no, kuv ho ntse npaum ub npaum no. Kuv xav tias yog peb Hmoob nws coj li no ces nws yog ib qho qauv tsis zoo rau peb tej me tub me nyuam lawv yav tom ntej na yom. Ces xav kom peb Hmoob nws tsum los txhawb nqa los yog tias los thooj siab koom ntsws los yog koom lub siab txhawb nqa rau cov uas nws ua tus qauv zoo zoo rau peb tej me tub me nyuam los yog tias peb tus kheej peb cov Hmoob rau lawv yav tom ntej xwb. Yog peb cov Hmoob muaj ib tug nws yog neeg txom nyem muaj mob muaj nkeeg los peb cov neeg muaj nyiaj yuav tsum pab txhawb nqa, yuav tsum pab rub nws tes, Xws li yog nws muaj mob muaj nkeeg nws ho tsis muaj nyiaj pab nws tus kheej los peb cov Hmoob yog leej twg ho nyob rau lub teb chaws uas meej los yog teb chaws muaj nyiaj ho txhob tso pov tseg thiab. Tus muaj nyiaj yuav tsum tau pab tus pluag txom nyem lub neej poob qab thiab peb Hmoob thiaj li yuav zoo los yog yuav vam meej los yav tom ntej na yom. Txog ntawm nqe thib plaub no, nqe thib plaub no kuv xav thov kom peb Hmoob yog ib tug neeg twg sib ua txhaum lawm, nws ua tej yam tsis yog los yog hais tias nws ho ua tau tej yam tsis yog dua nws tsis yog teeb cais los yog tsis yog txhob txwm tiam sis ib sij huam ho ua tau tej yam tsis yog tej yam yuam kev lawm, thov kom peb Hmoob yuav tau zam lub txim rau nws, muab lub sij hawm rau nws kom nws hloov pauv nws tus kheej thiab zam lub txim rau nws kom nws pauv nws tus kheej. Sib zam txim, koj ua txhaum rau kuv los kuv zam txim, kuv ua txhaum rau koj ces koj zam txim, ces koj zam ib kuv zam ob ces peb Hmoob yuav muaj txoj kev sib pauv, sib zam txim, sib qhov twg ua tsis yog los sib pab qhuab qhia, sib pab qhuab ntuas, qhov twg yog lawm los sib pab txhawb nqa. Yog li ntawd kuv xav kom peb Hmoob yuav tsum muaj li no es tsis txhob niaj hnub los sib cav sib ceg los yog los sib hais rau huab saum cua hais tias koj mas nim tua kuv tshooj YouTube, kuv mas nim tua koj tshooj YouTube li ub li no thiab tsis tag li ntawd, koj pom hais tias kuv muab koj coj mus hais me me rau saum video lawm los koj twb tsis txaus siab rau kuv, koj nim yuav muab hawv qawm yuav muab kuv tshooj YouTube tua. Ho kuv pom hais tias koj ho hais kuv me me los kuv ho yuav hawv qawm yuav muab koj tshooj YouTube tua. Tsis tag li ntawd los peb pheej yuav ua sib pauj. Yog li ntawd ces peb Hmoob tsis muaj kev vam meej, peb Hmoob tsis muaj kev sib hlub na. Yog li ntawd kuv thov hais peb lo lus no rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua txhua tus. Yog hais tias txoj kev sib pab tau peb yuav tau sib pab, txoj kev sib zam tau peb yuav tau sib zam thiab. Yog li ntawd tej yam uas koj ho ua txhaum rau kuv me me lawm los kuv yuav zam txim rau koj thiab, ho kuv ho ua txhaum rau koj lawm los koj yuav tsum zam txim thiab. Yog hais tias koj ua txhaum rau kuv, kuv zam txim lawm los koj yuav tsum nco ntsoov hais tias kuv no twb zam txim rau koj es koj yuav tsum tau txhob ua txhaum ntxiv. Tsis tag li ntawd los koj yuav tsum hloov pauv koj tus kheej thiab. Yog li ntawd peb Hmoob yuav tsum sib pab sib hloov, sib txhawb nqa, peb cov Hmoob thiaj li yuav vam meej thiaj li yuav zoo mus lawm yav tom ntej. Lub teb lub chaw lwm haiv neeg luag thiaj li yuav tsis luag peb Hmoob, luag thiaj saib taus peb Hmoob. Yog li ntawd kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab, kuv yog ib tug me nyuam neeg xwb. Kuv tsis yog ib tug nav mais los yog hais tias ib tug kws kev cai lij choj. Yog li ntawd kuv lam muab peb lo lus no hais xwb, yog tias lo twg ho hais tsis raug peb Hmoob lub siab lub ntsws los yog hais tias ho hais txhaum los yog hais tsis yog los thov nej ho zam lub txim rau kuv thiab na. Es ua tsaug ntau ntau rau peb ib tsoom niam ib tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg, ib tsoom Hmoob txhua txhua tus uas tau los mloog kuv cov lus no na.